Matthew chapter 25 verses 1 to 13. Gazing unram jia, thao mei sing la ga mag kamali sampang kwai kwang ngala tharali ngahel bai. Pangava mangmuya, gala pangana tangmei. Gajia mang kamu bing jina thao mei kuipunga, ka thao ru mukuipung zat mana, mukuipung mana. Ka thang kamay bing jina atum wi thao mei wi vang thao kong bem de thao ru kui punga. Maga kama jina kara hui hao de atum ji shingwat po kuwa. Kala pipup hawa. Ka ngaya shai lung pup adam ni yang lu maga kama li. Ali sampang kawai ra lu de bawa. Jie na ngala thara jina ngagal tuida atumui tau mei shara. Gala mang kamu bing jina tang kamay bing jili hanga. Itumli na tumui tau ru ka ngayar milu. Itumui tau mei mitki shihaira. Ka tang kamay bing jina ngahan kai. Itumui wang la na tumui wang la mga jang marao mana. Tau ru kayor bamli wala ga atumui. Atum kalada alo kui tulu. Atum na tauru lo kawai tui gahai taran maga kama jira hawa galang ran bing gahai ngalavu bing jina aling sota shagazawi zat kang li azang uwa gala kamong shung hawa. Kalay laga kangate ngalavu bing jila rada ame itum li kashomilu da hanga. Ka ana hanga, gajangkat ina na tumli ka hangna, na tumli I matay mana. Jiwi vang ay na rimbamlu. Kikala jila na tumna zimiksho gala bung ji matay mana. Na kui kay na tum psychorally, riwiso kami ng sarno. Amen.